إن من أكبر الكبائر. Даккхий къинош дуй, царел дуккха ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун ду аьлча, къонахчо шен дай-нанна неӀалт алар. ТӀаккха Элчан асхьабаш цецбелла аьлла: «Я РасулаллахӀ, къонахчо шен дай-нанна неӀалт муха эр ду? Муха эр ду цо? Ала йиш ма яц къонахчо шен дай-нанна неӀалт». Оцу меттехь Делан Элчано цхьа хӀума аьлла. Муха эр ду хаьа хьуна аьлла, муха эр ду. Хьайца цхьаьнца дов даьлча, ахь цуьнан дена хӀума олуш, цо хьан дена хӀума олуш. Ахь цуьнан нанна хӀума олуш, цо хьан нанна хӀума олуш. И ду хьуна аьлла къонахчо шен дай-нанна неӀалт алар. Вайна тахана мел ду кхезаш? Оцу ютуб чу, оцу хӀуманаш охьа а хойшина, дай-нанна а хьехош, къамелаш деш, ма дукха хеза вайна уьш. Уьш хӀун деш бу? Уьш шайн дай-нанна неӀалт олуш бу. Хорошо. Дай-нанна неӀалт аьлла къонахчун хӀун хир ду? Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала неӀалт эр ду цунна боху. Шен дай-нанна неӀалт аьлла къонах вуй боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала неӀалт эр ду цунна боху. Дала хӀун неӀалт эр ду цунна? Цу къематдийнахь уггаре чӀогӀа хьуна Делан къинхетам безаш болу де ду-кх иза. Уггаре чӀогӀа къинхетаме сатуьйсур ду-кх и, дуй? Цу дийнахь хьо генавир ву боху цо шен къинхетамах. Аллаху акбар.